Saro, ang kumpirmadong binawian in buhay mantang tuluan lugadan makalis na pagbabadilon ang sarong grupo nin parasira kan sarong personay kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources Bicol sa katubigang sakop kan Barangay Lower Umon, Aragay, Camarines Sur, alas 8 nin aga kan nakalis na Biyernes. Binisto ang nagada na biktima na si Virgilio Aguaviva Jr. E. Quebec, 29 anyos, residente ka nasabing lugar na nagsapo nin gunshot wound sa iyang likodan. Ipigdara pa man ko ta ini sa ospital alagad pigdeklarang dead on arrival. Binistuman ang mga pag-iriba kaining lugada na si Rinaldo Arieta A. Bisa, 61 anyos, residente kang Barangay Poblasyon, Tagkawayan, Quezon, na nagsapuman nin tama nin bala sa likod. Rafi Alvarez Ipipito, 66 anyos, residente sa lugar kang insidente na nagsapuman nin sarong tama nin bala sa liog. Asin Edifanio Mercado Dimaano, 52 anyos na nagsapuman nin tama nin bala sa saiyaman na likodana. Basado sa report kan hipatura kan Ragay Municipal Police Station, dadakopon kota kan personahes kan BFAR Bicol ang mga biktima mantang ang mga ini ang nasa paglawod. Alaga duminulag ang mga biktima kan mahiling ang otoridad pasiring sa baybayon hatsa sa pagbabadalong kan sospek na pigbibistong si Joseph Olayon E. Portanova, 38 anyos, agriculturist 2 kan nasambit na opisina asin residente kan Porto Fabrica, Bula, Camarines Sur. Tulos man na ipigdara sa Ragay District Hospital ang mga biktima. At habang nasa biyahe ay biglang binaril ng suspect ng ilang beses ang gamit ang kanyang inilabas na baril na nagresulta sa pagkakaroon ng physical injuries po sa 4 na biktima. Voluntaryo man na nagsuko sa mga responding kapulisan ang sospek kung saan ipinasabot man digdi ang sa iyang mga diretsos asin pigsa sa iraro man sa medical examination. Kasabay kan sa iyang pagsuko, ipagsurrender man kaini ang sa iyang issued firearm na sarong shotgun nangunyan ang nasa kustodiya na kan Provincial Crime Laboratory para sa ballistic examination. Doon po sa hindi na po namin dito na kalagay sa aming investigasyon kung anong nakita ng BIPAR kung bakit hinuhuli po yon. Ang nakalagay na po dito yung kung paano nangyari po yung pagmamaril po. Patong-patong na kaso ang kinaatuban ngunyang kan sospek mantang padagos man na nagpaparahay ang mga lugadan na biktima. Para sa mga baretang tatak Bicol, Hercules Perbasena.